Mengapa kucing terus-menerus mendengkur? Bagi Anda yang memiliki hewan mamalia kucing, pernahkah Anda melihat jika kucing Anda mendengkur? Mungkin ini menjadi hal yang lumrah ya, namun apa jadinya jika kucing mendengkur terus-menerus? Apakah ini menjadi sebuah pertanda baik atau buruk? Nah, bagi kamu yang memiliki kucing dengan kondisi seperti ini, maka tepat sekali karena dalam pembahasan berikut akan disampaikan beberapa hal soal masalah ini. Ada beberapa penyebab dan hal ini rupanya perlu menjadi perhatian khusus bagi kamu sang pemilik, karena bisa jadi ini menjadi sebuah kode dari hewan kepada pemiliknya. Penyebab kucing mendengkur, sebagai berikut. Pertama, kucing sedang bahagia. Alasan kenapa kucing mendengkur terus-menerus yang pertama kali ini adalah karena hewan peliharaan Anda tersebut suasana hatinya sedang nyaman dan bahagia. Biasanya kucing akan mendengkur ketika ia sedang duduk dengan mata yang perlahan-lahan tertutup. Dengkuran yang terjadi pada kucing sejak kecil tersebut terbawa hingga mereka dewasa nanti, dan mereka ini memberikan sinyal kepada Anda pemiliknya, jika mereka ini sedang dalam suasana baik-baik saja dan merasa bahagia hatinya. Kedua, bisa juga kucing sedang merasa gugup atau ketakutan. Namun Anda jangan salah, kebiasaan kucing mendengkur ini tidak serta-merta hanya karena suasana hatinya sedang nyaman dan berbahagia. Namun bisa jadi sebaliknya, di mana kucing peliharaan Anda ini sedang gugup atau menjadi tanda kucing ketakutan lantaran sebuah hal. Untuk kondisi ini, biasanya kucing akan mendengkur bersamaan dengan bulu mereka yang berdiri, bisa saja ini karena mereka telah melihat atau mengalami sesuatu yang membuat mereka gugup atau bahkan sampai ketakutan. Biasanya untuk dengkuran ini bakal terdengar beberapa menit setelah ia mengalaminya, namun Anda tidak perlu panik karena dengkuran dari si kucing ini menjadi salah satu cara mereka untuk menenangkan diri akan ketakutan yang baru saja mereka alami. Ketiga, mendengkur karena terluka atau menjelang kematian. Tanda paling fatal, jika kebetulan kucing Anda sedang sakit atau terluka, maka ia juga bakal mendengkur yang menandakan jika dirinya sedang terluka atau bahkan menjelang kematian. Getaran dari dengkuran yang menggema di seluruh tubuh kucing itu bisa memudahkan mereka dalam bernafas, menyembuhkan luka, serta bisa mengurangi rasa sakit ataupun bengkak. Kucing yang sedang mengalami kesakitan atau mengalami luka bakal mendengkur untuk menyembuhkan luka, sekaligus bisa menenangkan dirinya sendiri. Biasanya jika ada kucing lain, maka akan bergelung di sisinya. Hal seperti itu biasa dilakukan oleh kawan terdekatnya dan ikut mendengkur untuk membantu menenangkan yang sedang kesakitan. Kucing yang segera mati pun juga biasanya mendengkur untuk menenangkan dirinya. Biasanya mereka bakal mencari tempat yang sepi dan nyaman, setelah itu ia akan berguling sambil mendengkur untuk menenangkan diri sembari menahan rasa sakit yang tengah ia alami. Dan sebagai cara untuk mengatasinya ya Anda perlu membuat kucing merasakan nyaman setiap waktu, serta memberikan jaminan terkait konsumsi makanan serta hiburan mereka. Selain itu ada beberapa fakta menarik terkait dengkuran kucing, diantaranya yaitu: pertama, mendengkur memiliki kekuatan menyembuhkan. Keluarga kucing, selain harimau, jaguar, macan tutul, singa, akan mendengkur dalam frekuensi antara 25-50 Hz, sementara untuk kucing peliharaan yang dimiliki oleh kebanyakan orang akan mendengkur dengan frekuensi 26 Hz. Dilansir dari laman Scientific American, jika suara kucing mendengkur dengan frekuensi tersebut mampu membantu dalam menyembuhkan dan juga memadatkan tulang mereka. Para peneliti ini meyakini, jika kucing mendengkur terus-menerus ini merupakan cara hewan tersebut menstimulasi otot dan tulangnya tanpa mengeluarkan banyak energi berlebih. Hal ini dikarenakan, seperti yang diketahui jika sebagian besar kucing bakal menghabiskan sebagian besar waktu mereka untuk istirahat dan tidur. Dan hal ini bisa membantu dalam proses penyembuhan tulang dan otot kucing. Kedua, bisa meredakan stres pada manusia. Dengkuran yang dimiliki oleh kucing ini berada pada frekuensi yang bisa membuat seseorang merasa rileks pada saat melakukan terapi. Jadi dengan mendengarkan dengkuran kucing tersebut, maka bisa membuat Anda mudah melepas ketegangan dan menjadi lebih tenang. Beberapa peneliti juga menyebutkan jika seseorang yang memelihara kucing, bisa menurunkan tekanan darah serta mengurangi resiko terkena penyakit seperti serangan jantung yang masih jadi salah satu penyebab kematian manusia tertinggi di dunia.
Nah, itu tadi sedikit penjelasan mengenai kenapa kucing mendengkur terus-menerus yang perlu kamu ketahui. Dengkuran dari kucing ini memang memiliki banyak sekali makna, sehingga harus membuat kamu selaku pemilik kucing tersebut paham mengenai kondisi dari hewan peliharaan itu sendiri. Tidak hanya mendengarkan dengkurannya saja, namun juga perlu melihat gerak-geriknya, apakah ia sedang baik-baik saja atau membutuhkan bantuan, atau bahkan ada tanda kucing ingin bermain bersama kamu. Jangan lupa komentar jika ada yang ingin ditanyakan, like dan share video ini agar banyak yang lebih tahu mengenai dunia kucing, dan subscribe channel ini agar kamu tidak ketinggalan informasi terbaru seputar dunia kucing. Sampai jumpa di video berikutnya, miau.